Names of countries. America. USA. The United States of America. USA. Spojené státy americké. American. Americká. Antigua and Barbuda. Antigua a Barbuda. Antiguan. Antiguanská. Argentina. Argentina. Argentinian. Argentinská. Bahamas. Bahamy. Bahamian. Bahemská. Barbados. Barbados. Barbadian. Barbadoská. Belize. Belize. Belizean. Beliská. Bolivia. Bolívie. Bolivian. Bolivijská. Brazil. Brazílie. Brazilian. Brazilská. Costa Rica. Kostarika. Costa Rican. Kostarická. Chile. Chile. Chilean. Chilská. Dominica. Dominika. Dominican. Dominikánská. Dominican Republic. Dominikánská republika. Dominican. Dominikánská. Grenada. Grenada. Grenadian. Grenadská. Greenland. Grónsko. Greenlandian. Grónská. Guyana. Gvajana. Guyanese. Gvánská. Haiti. Haiti. Haitian. Haitská. Honduras. Honduras. Honduran. Honduraská. Jamaica. Jamajka. Jamaican. Jamajská. Canada. Kanada. Canadian. Kanadská. Colombia. Kolumbie. Colombian. Kolumbijská. Cuba. Kuba. Cuban. Kubánská. Mexico. Mexiko. Mexican. Mexická. Nicaragua. Nikaragua. Nicaraguan. Nikaragujská. Panama. Panama. Panamanian. Panamská. Paraguay. Paraguay. Paraguayan. Paragvajská. Peru. Peru. Peruvian. Peruánská. El Salvador. Salvador. Salvadoran. Salvadorská.
Suriname. Surinam. Surinamese. Surinamská. Uruguay. Uruguay. Uruguayan. Urugvajská. Venezuela. Venezuela. Venezuelan. Venezuelská. Pokud se vám náš obsah líbí, máte zájem o prémiové učební materiály a chtěli byste nás podpořit, staňte se nyní naším patronem na Patreonu. Vaší podpory si velmi vážíme. Odkaz naleznete v popisu tohoto videa.